Haimena je tingchu ma i, zai kelum. Mai ’ncheukeu zie 19 tingkum 2024, sum mai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. Myanmar kedei, anui Nagame bambe bam ge chuna ting ge tingrui ’nchi sang ze tingrui ze, hedui nai ze zai hemei meibe gene, ziemmena ge kieme anui Nagame ramme, Myanmar kedei ge lung hereu gesang ze la lei ze kacheu de lei. ’Ngkeune ze Myanmar kedei ge chuna ting ge anui Nagame bambe bam ramme ge lungkahereube ramme ze, Lahe, Nayum aigumbe bam ramme ge lei. Zai mali du ’ntua kesang ze hebi, petrol zaine reheu, merua kecham chambe ramme ze du, pemi ’ntua kesang ze la lei ze sa lei. Zai pemi pei mak ze, mi gu Aadhaar card ge mi zi rautau makbe bam mei, addresses, phone number, gender, date of birth zaine kecham chambe tau mak ze bambe, ’ntane pemi pei mak ze teleu ’nzei ra hang Indiaram gu central government ne keuchum hang ’ntua gai kakdai de lei. Zai chuna pemi pei mak ze mi gu Aadhaar ge kecham cham rau ’nzei mak bambe tew ’nzei ra hangge Unique Identification Authority of India, UIDAI me ne tat tibe ’ncheukeu zie 14 mai ge keuchum hangge ’ntua gai ze, henai kum hechitkeu hezie 14 riakechangbe ’ntua gai de lei. Zaine Assam Dima Hasao District ge anui Zeliangrongme bamme, zaine hezat kecham cham tribalme je rasaume, Dimasame ne mâ hangge du chak kai ta dibe, tingtia centre gene zaine state gene dichu ’ntua chube kecham chambe wangkeu lus du timchak kai ze bam bam de lei kagene, chuna ting â centre gene, state gene dichu ’ntua chube kekie ze wangkeu lus du rasaume gu, zaine tabam post yibe ramme kecham cham ze wangkeu lus du rasaume gu chang di de lei. Zai tingtia Haflong ge du, zaine Mahur ge du, ai town committee zaine block chairman hangge du, anui Zeliangrongme je du kelang gai ze bam bam lei, zaine tribal hezat kecham chambe gene du kelang gai ze bam bam de lei kagene, namai lut ge Mahur zaine Haflong gu town committee zaine block chairman hangge kakelangbe ge rasaume zaine ’ngki herame ne teikam di de lei, zai anui Zeliangrongme zai tribal hezat kecham chamme namai lut ge aipau town committee zaine block chairman tabam ge ze mi du pungbe ngau mak de lei. Zai pesuang kage du government LP teacher tabam ge kie ze wangkeube ge du rasaume zaine ’ngki herame ne teikam ’ndi de lei. Aigum ze Dima Hasao District ge rasaume ne anui Zeliangrongme zaine tribal hezat kecham cham lungme je mâ hangge du seigai ta di de lei. Zai aigumbe lam ge ze anui Zeliangrongme ge zaine tribal hezatme ge pesuitewme ramme ’ndaigum tew ra mei kacheube ze mâ ning ai leune i gu lei kacheube lam gene du aipau lam ge du saba gai de lei. Zai United Arab Emirates, UAE kedei Siniya Island kacheube bam ge ’nda kechîngme gu city namdi ze ngaudau kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai Al Quwain, Department of Tourism and Archaeologyme ne sa ze chipau city namdi zi ze tuam ra hangge numai lei ze kacheu de lei. ’Nda kechîngme anui mâdau du chichang makbe ting ge lung ze bambe city lei ze kacheu de lei. United Arab Emirates, Siniya Island ge namai lut gene ngaudau kakdai lei ze sa lei. Zaine Manipur Kangpokpi District ge security forces sipaime ne teibe bus, ziemmename ramme ne tat tibe hemamai tingmuî ge hemi ne rutuâ ’ndi lei ze mansapaume ne ’nzenai dam mai ge sa lei, zai chipau bus ze Central Paramilitary Forces sipaime ne teikau lei ze kacheu de lei. Kangpokpi District Thomas Ground gene ziemmename ramme ne sipaime ramme je kumkeu lu ze hemi ne rutuâ ’ndi de lei ze kacheu de lei. Kakleube pep ze Kangpokpi District Headquarters zaine chipau bus ze Dimapur gene hangkau lei tat tibe hemamai tingmuî ’nche 9 hi ge. Zaine North East State Nagaland ge ruling Nationalist Democratic Progressive Party, NDPPme ne sa ze chuna Eastern Nagaland ge Eastern Nagaland People's Organisation, ENPOme ne kiebe Frontier Nagaland Territory kakleube lam ge ze teleu ’ntia ra hangge state government ne penui lai kai ze tew la lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur ge Myanmar kedeime je henamraitewbe bam heram ’nrai ge National Socialist Council of Nagalim Isak Muivah, NSCN-IM ge pesuitewme mina hangkat captain ze Kuki National Army Burma, KNBme ne kieta gene kapchat ni lei ze kacheu de lei. Tat tibe ’ncheukeu zie 15 mai ge zai pechu kakambe ta kenui kap gaibe ta ’nzenai dam mai ge tew lei ze sa lei. Zai chige chai dibepeu Naga Army Captainbe zi RS Winson zaine pa ze Manipur Myanmar kedeime je namraitewbe bam Ukhrul District ge pe nam sing kau lei ze kacheu de lei. Zai pechu ze tettibe ncheukeu hezie 15 hegî nche 6 pi hî ge pechai gene peching ge KNBAme ne kap bei ze guli chi pe ga gene pela tat ti lei ze kacheu de lei. Zai Myanmar kedei ge NSCN-IM sipaime ne nzenai ncheukeu hezie 13 mai ge mina hang medai Kuki National Army Burma, KNBAme je kapchat dai ni lei ze kacheu de lei. Mansa pau gaibe chai sui ze Kuki National Army Burma, KNBAme je NSCN-IM sipaime ne togo ni lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene KNBAme ringpat ra hangge hereu di de lei, zai chige mina hang medai KNBAme je NSCN-IM sipaime ne kapchat di de lei ze kacheu lei. Zaine chuna ting ge North East State Manipur ge kakleube pat ze lungkahereube lam ge Indiaram gu Ministry of Home Affairs, MHAme lam gene sam hekikeube ge Manipur ge besuitewbepeu Chief Minister N Biren Singh wang gai makbe ziegene Congress Party ge besuitewbepeu Senior Leader Pawan Khera ne ndaitew bei ze wang mak lau ze kanneu de lei. Zaine Assam Guwahati Nemcare Hospital reheuki ge nzenai ncheukeu zie 18 dam mai ge penâu cancer rarit gene nggi chilak di ze pakringbe sau gai di dege pelung gailak ze mina hangkat Senior Indian Police Service, IPS officerbe zi Sil Aditya Chetia kacheubepeu perunne pe gu gimi ne pechu kap lu ze chai dai di lei ze kacheu lei. Zaine Assam Dima Hasao District Haflong Town hechaiki ge Haflong Municipal Board ne hechai kakge hemamai nsangne closing day kamto rabe mai hangge kamkeu gaibe lam ge Labour Officer ne Haflong Municipal Board ze hemamai ge mak ze tingti tewtat ze bamme hechai kakge sau ntak rabe mai closing day ze ntak mai lui ze bam ra hang kekiambe sam peichang gai de lei ze kacheu de lei. Hemamai ge â ziemmena mita bam kecham cham tewme bam ziegene. Zai state be bam kecham cham Sub Himalayan West Bengal, Assam, Meghalaya ge namai lut ge tingruibe ze hezie kena ne ndu hang gu rei lei ze kacheu de lei. Zai ncheukeu zie 20 mai nai 22 mai dezaine tingrui nchi sang ze rui gu lei ze du kacheu lei. Zai Varanasi ge nzenai sum mai ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne 17 installment Indiaram ge lutatewme 9.26 crores PM Kisan bamme hangge kecharangkâng 20,000 crores latpat kai de lei ze kacheu de lei. Chirunne mak ze Varanasi ge SHG pungme mina chang himreume hangge du certificate peipat kai lei ze kacheu de lei. Aigene namai ncheukeu zie 19 tingkum 2024 sum mai tingchua kedeirei nsapaube za loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.